Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Jaratamu mantan mulia. Hidayatul Qudus tinggai dum kamu, tempat nuruna ilmu agama, ada undangan yang kamu sampok, hebat tempatnya pukul asyara. Hidayatul Qudus tempat berkamu, di bawahnya kena tertegal, ada undangan yang kamu sampok, hebat tempatnya pukul asyara. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Jaratamu mantan mulia. Kunjung mengunjung nguyunan Nabi, silaturahmi sambung saudara, dipulakannya kamana pergi, undangan gembira panitia. Kunjung mengunjung nguyunan Nabi, silaturahmi sambung saudara, dipulakannya kamana pergi, undangan gembira panitia. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Jaratamu mantan mulia. Salam pertama ke Bapak Guci, yang didik gampang tercinta. Salam kedua Imam Masjid, kaya mawiri serta mendoa. Salam pertama ke Bapak Guci, yang didik gampang tercinta. Salam kedua Imam Masjid, kaya mawiri serta mendoa. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Assalamualaikum warahmatullah. Hubungan ayah Bandung saudara, kama bisalam Nabi kan sunat, jaratamu mantan mulia. Jaratamu
الله نستغفر الله الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولهم من ذنبنا ومن ذنبهم نستغفر الله لنا ولهم من ذنبنا ومن ذنبهم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولها من ذنبنا ومن ذنبها نستغفر الله لنا ولها من ذنبنا ومن ذنبها الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا وله من ذنبنا ومن ذنبه نستغفر الله لنا وله من ذنبنا ومن ذنبه الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولها من ذنبنا ومن ذنبها نستغفر الله لنا ولها من ذنبنا ومن ذنبها الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولهم من ذنبنا ومن ذنبه نستغفر الله لنا وله من ذنبنا ومن ذنبه الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولهم من ذنبنا ومن ذنبه نستغفر الله لنا ولهم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولها من ذنبنا ومن ذنبها نستغفر الله لنا ولها من ذنبنا ومن ذنبها الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله نستغفر الله لنا ولكم من ذنبنا ومن ذنبكم الله لم ينقل